Ilo aolepen iien in jej katak kōn ilo kōṃṃani katak kein ad ilo iien in, jenaaj roñ naan in taktō. Taktō meḷeḷein ej ro me raar bōk kapeel ko ikijjien katak ko ikijjien kōṃṃani jerbal ko āinwōt ro me rej ṃōkade. Ekoba midwives, midwife ej ro me rej jerbal ippān kōrā ro me elōñ nejier ajri. Barāinwōt physician's assistant, meḷeḷein ri jipañ ro an lukkuun taktō ro. Im ro me rej bar ṇa etaer nurse practitioners, ak nurse ro me rej bar jerbal im jipañ āinwōt ilo aer bōk kapeel kein ñan taktō armej im bar ro jet. Iọkwe, eta in Esther Lōkbōj, im ña ij jerbal ilo Kalihi Palama Health Center āinwōt juon community health worker. Im kaṃṃoolol Anij kōn iien in. Ṃoktata ikōṇaan joḷọk aō bōd kōn men kein jej itōn kōnnaan kaki āinwōt ke jet iaan men kein ej ekkar ñan ṃanit ko ad. Men in jej itōn kōnnaan kake ej family planning, ak kōrā kōn juon baaṃle ilo an jipañ kōrā im eṃṃaan ro pojak ñan aerro im juon jinen im jemān ajri ro. Ej barāinwōt jipañ ri pālele ro kōrā ke ajri ro nejier bwe āinwōt 2 iiō ak elōñḷọk kōta in juon ajri ñan an wāmourur bōrọro eo an juon kōrā. Eḷaññe kwōj ioon juon armej im kwōj jab kōṇaan bwe kwōn bōrọro, ekwe kwōmaroñ kōjerbal men kein ak wāween bōbrae kein ak birth control method ñan juon kōṃṃan an family planning. Im elōñ wāween ko in bōbrae bōrọro ñan jipañ ri pālele ro kāālōt jete nejier rekōṇaan im ñāāt ro repojak ñan er. Ebar lōñ wāween ko ñan bōbrae bōrọro ko im rej jipañ juṃae jet kain cancer ko im kōṃanṃan kilin juon armej im kōṃṃan bwe en jejjet ad mejān allōñ, bōk men in mejān allōñ. Bwe kwōn jeḷā wāween bōbrae ta eo eṃṃan an jerbal ñan eok, kwōmaroñ lale im kōnono kake naan ko ñan eok ṃōttaṃ bwe en eṃṃan an kāālōt ta eo ekkar. Inaaj kwaḷọk jet jaṃbōl ko ak wāween ko ñan bōbrae bōrọro ko im kwōnaaj bar kōnnaan ḷọk wōt kaki ippān taktō eo aṃ. Ak ṃoktata jenaaj lale wāween bōbrae bōrọro ko kajjojo im kwōmaroñ bōki jān juon taktō. Men eo kein kajuon tata, the pill. The pill, ak uno eo, ej juon wāween bōbrae bōrọro eo im ej jerbal ilo an oktaktak ānbwinnin juon kōrā. Bwe en jerbal uno in im bōbrae bōrọro, kwōj aikuj in ilimi aolep raan. Eñin ej pill eo ak uno eo. Emaroñ etal im jejjet aṃ mejān allōñ ilo aṃ ilim uno kein im ālikin emān allōñ in aṃ jino idaak uno eo. Kiiō jej itok ñan patch. Patch eo, eñin ej patch eo. Ej juon wāween bōbrae bōrọro im ej bar jerbal ñan ekkar ñan oktaktak in ānbwinnin juon kōrā. Joḷọk bōd. Kwōj kōjerbal āinwōt juon teep in kinej. Eñeo kwōj āindeeo, innām kiiō kwōj letok ñan peiṃ. Likūt ña teepe ña ipeiṃ. Kwōmaroñ teepe jabdewōt jikin, men eo ṇe kwōj teepe wōj ña iānbwinnūṃ. Kwōj kōjerbale juon patch ilo an jimjuon raan. Im ilo raan eo kein kajimjuon, kwōj kōkkāāl, kwōj joḷọk men e, innām bar letok juon ekāāl. Im bar teepe wōj ña ilo ānbwinnūṃ. Kwōj kōṃṃane wāween in iuṃwin jilu wiik ko. Ālikin jilu wiik, kwōj joḷọk juon wiik im jab kōjerbale juon patch bwe iien eo kwōj mejān allōñ, im ālikin juon wiik kwō bar kōḷḷāke wōt juon kāāl. Jen ba kwōj kōjerbal jilu patch ilo an juon allōñ. Juon patch juon wiik, ḷọk in jimjuon raan. Kwōmaroñ barāinwōt mejān allōñ ilo aṃ kōjerbale patch eo. The ring, ak riiñ eo. Juon in ej bar juon wāween bōbrae bōrọro im ej kōjerbal ilowaan 3 wiik. Kwaḷọk eñeo in ej riiñ eo. Wāween an riiñ ej jerbal, kwōj keṇe ioḷapen, innām āinwōt ñe mour eo an kōrā eo ke, kwōj kadeḷọñe aolepen, kadeḷọñe aolepen ñan ñe emaat ñan ilowaan. Kiiō ālikin 3 wiik, ālikin 3 wiik kwōj bar kaduwōttok. Kaduwōttok innām joḷọke. Ilo weekend, tarrin weekend kein kāmān ke, kiiō kwōj mejān allōñ. Ilo weekend kein kāmān kwōj mejān allōñ. Ilo weekend kein kāmān kwōj mejān allōñ ie, ejjeḷọk riiñ eṇ kwōj kōjerbale. Ālikin weekend kein kāmān, kiiō kwō bōktok bar juon riiñ kāāl, innām kwō bar āindein aṃ bar kōḷaake. Kōḷaake ñan ñe emaat aolepen ñan ilowaan mour eṇ an juon, mour eṇ aṃ, innām bar kōttar 3 wiik in an naaj jerbal. Āindein, 3 wiik in an pād ilo aṃ, 1 wiik in an ejjeḷọk jabdewōt riiñ ilo aṃ, innām kwōj mejān allōñ ilo eñe. Wa eo, rej ba shot eo ak wa eo, ej bar juon wāween bōbrae eo, bōbrae bōrọro. Wa eo ej juon wāween eo kwōj bōke ilo juon clinic. Kwōj aikuj in etal ñan juon jikin taktō, ilo jikin taktō ak ippān taktō ñan aṃ bōk wa eo. Wa eo ej jerbal ilowaan jilu allōñ. Eñin ej juon wa eo, jekjekin wa eo. Aolep jilu allōñ kwōj etal im rej waiki eok. Eban jejjet ilo aṃ bōk wa in ke, emaroñ jab jejjet aṃ mejān allōñ. Ak kwōjeḷā ke aolepḷọkin jilu allōñ kwōj etal im rej waiki eok kōn wa in. Kiiō ej itok ñan implant. Kiiō jej itok ñan wāween bōbrae bōrọro eo juon, ej etan in implant. Implant ke ej bar juon wāween eo ñan bōbrae bōrọro im ej jerbal ilowaan 3 iiō. Eñin ej men eo. Kwōj letok, rej itok, rej letok im rej āinwōt waiki, kadeḷọñ wōj ilo kilim, ilowaan kilim peiṃ. Men de an pād. Renaaj waiki wōj ñan, kōḷaake wōj ilo aer waiki ñan kilin peiṃ im kwōnaaj eñjake. Eḷap pād bōḷan kilin peiṃ ke kwōj eñjake. Innām ilo aṃ etal ñan juon clinic, juon men eo āinwōt jekjekin aḷaḷ jidikdik ke, ak āinwōt plastic, ak men e ke elōñ uno ie. Im ālikin 3 iiō, kwōj etal im rej bar kōkāāle men in. Kwōj etal im rej bar joḷọke ak rej bar kōḷaake wōj juon. Aolepḷọkin 3 iiō ñe kwōkōṇaan, ej jerbal ilowaan 3 iiō im aolep 3 iiō kwōj etal bwe ren bar kōkāāle. Eban ilo an men in pād ilowaan kilim ke, eban jet iien eban jejjet aṃ mejān allōñ. Im emaroñ kōṃṃan bwe en wōr jidik, āinwōt jej ba jej kōbbarbar ke, kwe, ewōr jet iien emaroñ waḷọk wāween ñan kwe ilo aṃ pād men ippaṃ. Okay. Kiiō jej itok ñan men ñan rej ba IUD. Okay, men kein kiiō jej itōn kōnnaan kake men ñan rej ba IUD. Ej itok ilo ruo wāween. Men eo kein kajuon ñan bōbrae bōrọro ej pād ilowaan, ej jerbal ilowaan 5 iiō. Eñeo, men in ej jerbal ilowaan 5 iiō. Men e ke elōñ rej ba hormone, elōñ uno ie. Innām rej kadeḷọñ. Elukkuun dik, elukkuun dik, eñeo kwōj loe. Elukkuun dik etan IUD in. Ilo aṃ kōjerbale etan in Mirena ke, im epen āinwōt eban jejjet aṃ mejān allōñ ilo aṃ bar kōjerbale men in. Im enaaj wōr iien kwōj āinwōt ad kijoñ ba bar kōbbarbar. Kwōḷak lale āinwōt kwōj mejān allōñ ak jidik wōt āinwōt kwōj kōbbarbar. Wāween ko kein eñin ej men eo me kein kajuon e. Rej kōjerbal kōn hormone ak uno. Kiiō IUD e kein karuo, ekilepḷọk jidik. Ak ejjeḷọk bar, ej jerbal men e ke ej jerbal ilowaan 10 iiō. Ejjeḷọk uno ie. Men e bōbrae ad bōrọro ke men ko me rej ba copper, ak kōba. Men e ke ej bōbrae an juon kōrā bōk bōrọro ilowaan 10 iiō. Im Ilo aṃ kōjerbal men e, ejjab jelōte aṃ mejān allōñ. Im enaaj eṃṃan aṃ mejān allōñ ilo aṃ kōjerbal men e. Ālikin 10 iiō, kwōj bar kakāāle. Kwōj bar etal bwe ren bar rūttiṃi ālikin 10 iiō im bar kakāāle, bar lewōj bar juon. Eitōn aolep kōrā ke, etan men in, etan, āinwōt rej ba Paragard. Etan men in Paragard. Im ej jejjet aer mejān allōñ ilo aṃ kōjerbale men in. Juon taktō wōt emaroñ, keememej bwe taktō wōt emaroñ kōḷaaki men kein ruo. Ejjeḷọk, kwōj aikuj in etal ñan ṃōn taktō kaṇ, jikin taktō bwe juon taktō en kōḷaaki men ke. Im ej rej kadeḷọñ ilo an jikin mour eo aṃ ej lukkuun pād, āinwōt ej lukkuun pād lowaan jikin mour eo aṃ. Okay. Eitōn aolepen wāween bōbōrae bōrọro kein rej jelōte, āinwōt rej jerbal ikijjien hormone ak elōñ uno rej kōjerbali ijellọkun men eo me 10 iiō. Im rekōṃṃan, rej kōṃṃan remaroñ bōjrak jabdewōt iien eo kwōj kōṇaan. Āinwōt ñe kwō ba elukkuun 5 iiō kwō ba kwō jab bar kōṇaan, ak ñe ejjañin lukkuun 5 iiō ak 10 iiō ak kwō kōṇaan bwe ren bōke, aṃ pepe, kwōmaroñ ba kwōj aikuj in etal ippān taktō bwe ren bar kadiwōje. Im ñe iien eo kwōj lo kwō pojak in neje. Kiiō in ej kwaḷọk wāween ko jet ñan bōbōrae bōrọro me kwō jab aikuj in etal ñan jikin taktō im bōki. Wāween kein kwōmaroñ wiaiki ilo ṃōn wia ko, ṃōn wia, ak ṃōn kauno ko āinwōt pharmacy ko ke. Im ejjeḷọk pepa kwōj aikuj in bōk jān taktō. Āinwōt condom. Okay? Okay, condom. Jej itok ñan men in me condom. Ej make wōt kein bōbōrae bōrọro im eṃṃaan eo ej kōṇaki ak kōjerbale. Eḷap an aorōk condom ko bwe rej make wōt kein bōbōrae bōrọro im rej bar kōjparok eok jān aṃ bōk nañinmej ko āinwōt nañinmej in jiroñ im likao, jiroñ im likao, im bar āinwōt nañinmej in HIV. Condom ko rej itok ilo bwijin wāween color, juon eo color, juon eo, juon eo. Bwijin kain color rej itok ie. Im rej itok ilo package jiddik. Barāinwōt rej itok ilo elōñ kain rej ba flavor ak nem. Im kiiō ekkar aer itok ilo package jiddik, eñeo package rot ko. Ilo aer itok rej kajjojo package in aer itok ie. Condom ko eṃṃaan rej kōḷaaki ilo iien eṇ me rej kijñeñe ke. Im kiiō ṃokta jān aer ioon juon kōrā rej kōḷaake condom kein. Kiiō jej itok ñan condom eo an kōrā. Condom eo an kōrā, eñin āinwōt jekjekin. Condom eo an kōrā ke, wāween kijen kilen kōjerbale. Kwōj āinwōt kwō lo ke ring eṇ aṃ kijoñ keṇe, ekwe ejjeḷọk oktak jān men in. Kwōj āinwōt ewōr ring ilo men in im kwōj bar keṇe eoḷōpan. Innām āinwōt tarrin mour eo an kōrā eo. Kwōj kadeḷọñe. Kadeḷọñe, kadeḷọñe im kiiō eḷap pād, ej pād men eo nabōjān. Enaaj pād wōt nabōjān mour eṇ an juon kōrā. Ilo an jerbal men kein, rej bar jerbal im āinwōt ñe jerbal an condom eṇ an eṃṃaan. Bōtaab āindein aṃ kōḷaaki ippān kōrā. Im eban lukkuun kilōk bwe ñe ej pād wōt ilo an nabōjān etan, nabōjān men eo an mour eo an juon kōrā. Āinwōt eñin. Ālikin aṃ ioon armej eo kwōnaaj kanketok wōt, elukkuun pidodo bwe kwōj kanketok wōt jān lowaaṃ, innām joḷọke. Āindein condom eo an kōrā. Wāween bōbōrae bōrọro ko jet rej men ko etaer kein. Eñin the sponge. Ke ebar wōr wāween bōbōrae bōrọro ko jet me rej etaer kein. Eñeo, juon iiō rej ba sponge eo. Juon iiō rej ba diaphragm. Innām kiiō men iiō etan in spermicide. Aolepen men kein ke rej bar jerbal ippān doon ñan bōbōrae an juon kōrā bōrọro. Kakkobaba ḷọk wōt ikijjien wāween bōbōrae bōrọro ko, Elōñ bar jet wāween ko ñe kwōj jab kōṇaan kijerin, bwe kwōn kōṇaan, kwōj jab kōṇaan kijerin bōrọro. Laajrak iier kein. Men ṇe me rej ba abstinence. Abstinence ke ej ñe kwōj kōttar im jab ioon juon armej ṃae iien kwōpojak in neje. Meḷeḷein kwōj jab ioon juon armej im kwō ban bōrọro. Ejjeḷọk eoon kwōj etal ippān, ejjeḷọk eoon kwōj pād ippān. Eñṇe rej ba abstinence. Kiiō men ṇe me rej ba sterilization. Sterilization ke ej juon wāween eo im ej ñan indeeo ak meḷeḷein kwōj aikuj in etal bwe ren ṃwijṃwij, kwōj aikuj in eṃṃaan im kōrā in rej jiṃor etal im ṃwijṃwij. Im kōrā im eṃṃaan rej aikuj in deḷọñ ilo aujpitōl bwe ren ṃwijṃwij. Innām ilo aer kōṃṃane ṃwijṃwij in, meḷeḷein bwe aolep aerro eṃṃaan ak kōrā in reban neje. Rej jab maroñ neje ñan indeeo. Kiiō bar juon ej āinwōt natural family planning. Ak āinwōt ad kijoñ ba le calendar, kwōlo ke men ṇe me rej kijoñ ba jej calendar. Ekwe wāween in jenaaj kōnono kake āliktata. Wāween in ej jerbal ilo aṃ jab ioon juon, im ej bar jelte iien mejān allōñ an juon kōrā. Eḷap an eṃṃan an jerbal ippān kōrā ro im ej ejjet aer mejān allōñ in aolep allōñ. Juon calendar im kein bōk bwil rej kaalikkar raan ta eo rej ekkar ñan aṃ pād ippān juon bwe kwōn jab bōrọro. Okay, kiiō jej itok ñan men ṇe me rej ba emergency contraceptive pill. Erkein rej bọọk in uno kein. Elōñ kain uno in emergency contraceptive pill. Men kein ke rej wāween bōbrae bōrọro ko im kwōj kōṃṃane ak idaak ālikin aṃ kar pād ippān juon armej ak kwaar jab bōk jabdewōt kain wāween bōbrae ko. Āinwōt men kein wōj me eṃōj aō kar kōnnaan kaki ṃoktaḷọk. Innām meḷeḷein ke uno kein, uno in kwōnaaj idaak ilowaan 5 raan ko ālikin aṃ pād ippān juon bwe en bōbrae aṃ bōrọro. Innām kwōmaroñ bōke uno kein jān juon jikin taktō ñe ejjab juon ṃōn kauno kaṇ. Āinwōt eñin uno ko kein ñe rej ba emergency contraceptive pill. Ekwe ij kōjatdikdik bwe video in ear jipañ eok kōṃṃan bwe kāālōt eo aṃ ikijjien wāween bōbrae ko bōrọro kein. Ñe eṃōj aṃ ḷōmṇak im jeḷā ta eo ekkar ñan eok, call im kōṃṃan aṃ appointment ñan family planning bwe kwōn kaalikkar ta eo eṃṃan ippaṃ ñan taktō im ilo aṃ etal im taktō, kōnnaan ippān taktō eo aṃ. Im keememej, wāween ko ñan bōbrae bōrọro reṃṃan, rej jerbal, im kwōmaroñ kabōjraki jabdewōt iien. Ej meḷeḷein bwe kwe kwōmaroñ bōbrae aṃ bōrọro kiiō im tokālik enaaj wōr nejiṃ eo eḷap an karbōb im ilo iien aṃ pojak ñan aṃ bōrọro. Koṃṃool im jeraaṃṃan.